Azul fell-ak a Mass Larbi. Allah yesselmek, ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah. Mebla ccek keččini d yiwen seg widak i iḥemmlen mliḥ tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ala win ur nelli ara d aqbayli, ur nettḥemmil ara. Ḥemmlen akk JSK, fell-as ad nemmet, nettat, Aywa. Nettat kan i d lsas-nneɣ. Lsas n teqbaylit, la JSK. Bla ccek tessefraḍ fell-as, tewwiḍ fell-as asefru. Fell-as, oui. Ihi, akken neǧǧ ad aɣ-d-tawiḍ yiwen usefru, ad yili di lxaṭer n widak akk i iḥemmlen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ad d-yefk Rebbi, ncallah. Ad Rebbi ad tali ur tettṣubbu ara seg yigenni yakk. Amin ya Rebbi, ncallah. Ur tettu ara belli c'est la seule équipe i yeqqimen kter n 50 sna, c'est 1968. C'est bon. Ar ass-agi, lamer teɣli la division 2. C'est bon. Ncallah ur tɣelli ara, ma d asma tefru ddunit. Ur tɣelli ara, à vie. À vie, ncallah. Nniɣ-as a Mehdi azul meqqer, a tarbaɛt n JSK. Tarwa d-irebba Ǧerǧer, d at nnif d tirrugza, anga heddiḍ am neḥḍer, yid-m ass am zekka. Leṣnaf n llebsa mfazen, rnun ccbaḥ i unnar. Imferrǧen isem iferḥen, s lɣiḍat d yimenduyar, ẓemmiḍ lebṣel s allen, i wid yellan d izukar. Lukan mačči d kemmini, aṭas ad aɣ-iruḥen, ad nettu lejdud-nni, Massinissa d Yugurten, a Dda Lmulud Mɛemmri, yessefk-aɣ-d ayen imeḍlen. Yis-m i yezher unnar, d asuɣu si yal tama, fkan-d irgazen idurar, at nnif akked lḥerma, isem-im iban-d am lexnar, yeḍwi igenni d lqaɛa. Ad ak-yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Waki d asefru, ihi, atan di lxaṭer yakk n widak iḥemmlen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, di lxaṭer-ik a Mass Crif Mellal.